Bienvenue à toutes et à tous. Voici les titres du journal des groupements artistiques et folkloriques sont en formation à Tsévié. La Chambre régionale maritime de métiers sensibilise ses membres sur les nouveaux tests. UNIR fête ses 5 ans dans les lacs. Radio Horizon à Tsévié sur 101.1. Mesdames, Messieurs, encore une fois, bienvenue. Voici le développement des titres du journal. Le parti politique Union pour la République, parti au pouvoir, fête ses 5 ans d'existence. Pour marquer l'événement dans les lacs, les cadres UNIR du Grand Anfoin ont organisé une fête lundi dernier au lycée de la localité Abel le Grand. Depuis vendredi 14 avril, le parti politique UNIR fête ses 5 ans d'existence au Togo. Et à Anfoin, ce lundi de Pâques, les militants se sont retrouvés au lycée de la localité pour exprimer leur appartenance à UNIR qui leur a fait de grandes choses. Meeting de sensibilisation, activités sportives, partage de mets ensemble, la fête a été bonne. L'idée vient des cadres UNIR du grand canton d'Anfoin. Esther Ayele Gabiam est leur présidente. Nous célébrons ce jour les 5 ans de notre parti UNIR. Nous rendons grâce à Dieu pour la paix qui règne, la politique des grands travaux du chef de l'État et nous demandons la main puissante de Dieu sur notre président Faure Essozimna Gnassingbé. Nous sommes sûrs d'être sur la bonne voie pour la prospérité et l'émergence du Togo d'ici 2030. Pour le bitumage de la voie Aného-Tabligbo, nous sommes très contents parce que nous en profitons aussi. Les militants, eux, ne regrettent rien d'appartenir à ce jeune parti né des cendres du RPT. Je suis venue pour accueillir les représentants qui sont venus de Lomé, d'Aného, pour la partie UNIR, pour une grande réjouissance, parce que l'UNIR nous aide beaucoup. Nous sommes là pour la fête. Aujourd'hui, ça fait banalement 5 ans que l'UNIR existe. Donc c'est une joie totale. Vous êtes content des réalisations du parti? Oui, nous sommes contents dans tout le Togo. Et bon, petit à petit, les choses vont aller. Et l'UNIR a fait beaucoup de choses dans les villages aussi, dans les villages environnants, surtout Anfoin, et l'électricité, les forages, etc., etc., surtout la route qu'il vient de faire là. Pour Radio Horizon, la voix du Zio à Anéro, Abel le Grand. La voix du Zio. La Chambre régionale de métiers a sensibilisé les artisans du Zio ce mercredi 19 avril au centre artisanal de Tsévié sur les nouveaux tests de réforme des chambres régionales de métiers. Aziawor Kokou Théo Blesse, président de la Chambre communale de métiers, revient sur les objectifs. L'objectif de cette réunion est de mettre à la disposition des artisans de la ville de Tsévié les décrets, textes régissant le secteur et la nomenclature dans le secteur artisanal. Parce que avant nous avions d'autres tests, mais actuellement avec l'élargissement du fonctionnement de l'artisan, de la statue de l'artisanat sur le plan UMOA, donc il y a eu des réformes au sein de codes de l'artisanat et des tests régissant les chambres de métiers. Et aussi, il est lancé toujours dans le cadre du fonctionnement des artisans, sinon de l'artisanat, la nomenclature permettant d'aller vers les élections. Comment se porte alors l'artisanat dans notre milieu? Entre-temps, il y a eu tellement de mouvements, tellement de malentendus par rapport à l'organisation, aux nouvelles donnes. Mais actuellement, je félicite le secteur parce que l'État a investi pour remettre le secteur sur pied et ça prend feu à petits coups. Nous avons passé d'abord par une communication avec l'idée de voir toute une masse ici. Mais bon, nos attentes, nos objectifs n'ont pas été vraiment atteints. Mais je voudrais aussi profiter de cette occasion pour inviter tous les artisans à beaucoup plus d'efforts, surtout à se donner aux tests régissant le secteur, parce qu'on ne peut pas s'appeler artisan au Togo sans se soumettre aux lois et aux tests qui réglementent le secteur. Donc beaucoup plus de courage et plus de motivation pour inciter l'État à continuer toujours par injecter dans le secteur. Aziawo Kokou Bless, président de la Chambre communale de métier. Les membraphones se forment depuis ce 19 avril à Théviers. Pendant 3 jours, ces derniers vont apprendre à réparer et à entretenir leurs instruments de musique. Denakpo Kokou, ethnomusicologue, organisateur de la formation. Durant toute ma carrière, j'ai eu à travailler avec les artistes, le secteur culturel, surtout les arts de la scène. Durant cette carrière, j'ai pu constater que les groupements folkloriques ou bien artistiques ont souvent des problèmes de maintenance des instruments de musique dont ils disposent dans leurs différents répertoires. Ainsi, l'inventaire de 2012 a révélé qu'il y a un problème réel. En 2016, il y a eu un travail sur les instruments de musique, les facteurs et leur mise en exécution. Ça aussi nous a révélé qu'au niveau des instruments de musique, il y a toujours un problème. Vous savez que dans nos sociétés, il y a ce qu'on appelle les sons culturellement acceptés. L'instrument doit donner un son qui soit accepté par la population. Et des fois, un instrument avec la membrane trouée, quand c'est joué, ça ne donne pas le son espéré. Et souvent, les anciens détenteurs ou bien dépositaires de savoir-faire traditionnel n'apprécient pas tellement ce genre de trucs. C'est fort de ce constat que cette formation de 3 jours est initiée afin de remédier au problème des instruments pour leur redonner un son culturellement audible. Une autre motivation était que les facteurs, c'est-à-dire les fabricants des instruments de musique, deviennent de plus en plus rares. Et si ce savoir-faire traditionnel n'est pas transmis, je crois qu'il y aura un problème à long terme, que les jeunes ne veulent plus rentrer dans ce corps de métier. Donc pour pallier à ça, on est là pour leur donner quelques techniques. Comment remplacer une cheville cassée, comment remplacer une douve, une membrane trouée, comment changer ça, les cordes de tension, comment reprendre ça pour que la membrane, l'instrument donne le réel son. C'était vraiment notre préoccupation et nous avons pris contact avec 2 facteurs très très anciens qui maîtrisent bien le domaine, qui ont finalement accepté de transmettre ce savoir-faire à la génération montante. Quels sont les instruments de musique classés dans l'organologie? Dans l'étude des instruments de la musique qu'on appelle organologie, les instruments de musique sont classés en 4 catégories. Il y a d'autres catégories, mais les 4 là sont reconnues. Il s'agit des membranophones, des cordophones, des idiophones et des aérophones. Au sud du Togo, nous avons plus de membranophones, des instruments lourds. Une membranophone est un instrument qui comprend une caisse de résonance et une membrane, ce que nous appelons vulgairement. Et c'est sur la peau là qu'on percute et la caisse de résonance donne le son. Donc pour l'instant, nous voulons nous cantonner aux membranophones. Denakpo Kokou attend des participants qu'ils soient attentifs. Si celui qui sera formé ici acquiert les savoir-faire nécessaires au sein de son association, peut aller régler le problème. Il suffit de le solliciter, puisqu'il a été envoyé ici par l'association. L'association le sollicite. On a un instrument trouvé quelque part, viens nous arranger ça, ou bien on vous amène ça d'arranger. Puisque les 2 formateurs, il y a un qui vient d'Agoué, l'autre de Tiviépé. Au lieu de transporter l'instrument jusqu'à Tiviépé, le coût, tout ça là, ça fait que, oui, bon, on a voulu, même l'idée de base, c'est transmettre un savoir-faire qui est en disparition. Denakpo Kokou, ethnomusicologue, organisateur de la formation. Dans le souci d'aider la population de Thiviers et ses environs à venir au bout des maladies chroniques, l'ONG Apollo, en partenariat avec AEDS Togo, organise une consultation de bilan de santé gratuit du 13 au 30 avril 2017. Quel est l'objectif de cette consultation? Julien Yao Tchonagbe, agent de l'ONG Apollos. Ce qui nous a amené ici, c'est pour aider la population de Thiviers à lutter contre certaines maladies, à savoir la tension, diabète, l'AVC, cancer et d'autres maladies qui gangrènent notre organisme. On a constaté en général, et plus précisément dans la préfecture de Zio, ce qui nous a amené d'aider la population de Thiviers à prévenir contre ces maladies-là. Et Garder leur argent dans la poche pour ne pas le dépenser dans les hôpitaux, à acheter les médicaments par-ci. Parce qu'on a constaté que la maladie là, ça a fait dépenser, ce qui fait que les salaires, on les verse dans les pharmacies ou autres. Prévenir vaut mieux que guérir. La consultation est gratuite. Julien Tchonagbe lance un appel. Bon, je lance un appel à la population. Bon, nous sommes ici pour aider. Et l'ONG nous a amené et à notre portée, on a des machines, des appareils sophistiqués qui nous permettent de faire ces analyses-là. Donc, c'est gratuit, on peut dire. C'est gratuit et ce qui permettra à tout le monde de venir se consulter. Nos consultations se font dans la maison du chef Carton Passa et dans la maison de Tobi Bessou, dans le quartier Ndagne et à Atikoumé, dans la maison de Tobi Agbeve. Julien Yao Tchonagbe, agent de l'ONG Apollos. Fin de cette édition, merci de nous avoir suivis. Présentation Denis Gossou, réalisation Gaëtan Amouzou. Le rappel des titres des groupements artistiques et folkloriques sont en formation à Tsévié. La Chambre régionale maritime de métier sensibilise ses membres sur les nouveaux tests en vigueur. Unir fête ses 5 ans dans les lacs. Si tu veux te sentir riche, tu n'as qu'à compter les choses de ta vie que l'argent ne peut acheter. Adage populaire. Bonne suite à l'écoute de nos programmes. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook Tsévié Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, La Voix du Zio. Radio Horizon, du Zio, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola vevewo, aƒetɔ kple aƒenɔwo, mixɔ míaƒe gbedonamewo. Eye agade be míanɔ du ase dukɔme nyadzɔdzɔwo le Radio Horizon ƒe eyaʋalawo dzi. Charlotte Mfaya kple Gaëtan Muzu wole mɔɖaŋudɔwɔƒea. Ameɖulo Sylvain kple Jacques Dzidzɔgbe woe woatsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo ana mi. Míase nyatakakawo. Chambre des métiers gbonuglãwo wɔ gododo aɖe le Tsévié. Ŋkeke etɔ̃ tutuɖo aɖe le eme vam na eʋuƒohawo le Tsévié. Míayi anexɔ ase míaƒe hadɔwɔla Abel Le Grand ƒe enumeɖeɖewo ku ɖe nyadzɔdzɔ aɖewo ŋu le Lac nutoa me. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Chambre des métiers ƒe agbonuglãwo wɔ gododo aɖe kple woƒe hameviwo le Zipato, Centre Artisanal ƒe kpɔa me le Tsévié ƒe ɣleti enea afɔfiɛ ƒe ŋkeke wuiasiekɛa gbe hena numeɖeɖe ku ɖe se kple ɖoɖo yeye siwo akplɔ Chambre des métiers le denyigba katã dzi. Aƒetɔ Aziawɔ Kɔku Theo Blaise, Chambre des métiers le Tsévié ƒe zimenɔla ɖe nume ku ɖe gododoa ŋu. Taɖodzinua nyi be míaƒo nuƒo na alɔnudɔwɔlawo kɔ ku ɖe tɔtrɔ yiwo ke le ɖo alɔnudɔwɔwɔa me le Togo ye menye le Togo ɖeɖe ko o vɔa le dukɔ ƒoƒu yiwo ke ne ɖuna franc CFA míaƒo nuƒo na wo kɔ ku ɖe nene be eseawo ŋuti eye egbeawoa míakpɔ bena le alɔnudɔwɔwɔ be ɖoɖowo me alo nu yi ke mígblɔna be chambre régionale de métier be ɖoɖowo mea, mí metsona ko dana kɔ ke eseawoe vana. Ta egbea tsa akɔdada be sea alo ɖoɖo yiwo ke dzi míazɔ atsɔ da akɔa, woɖe nene be ɖoɖoa tsa ɖe go. Ta ye tsa le ɖoɖo yi ke míwɔ egbea alo nu yi ke ŋuti míaƒo nuƒo tso na amewo egbea ye tsa le eme. Eye etɔ̃gɔa, woma alɔnudɔawo ɖe ɖoƒe vovovovovowo me. Ɖoƒe ame enyi me ye míyɔna be branche d'activité woa, ye me ye woma alɔnudɔwɔwɔwo le. Donc míagaɖe ale yi ke asitɔtrɔ gbava ye tsã ŋuti afia. Alɔnudɔwɔlawo ma be ye nyi yɔyɔ yi ke mi wɔ na mía tɔwoa. Aƒetɔ Aziawɔ ɖe nume ku ɖe esea kple ɖoɖo aɖewo ŋu. Alɔnudɔwɔla le Togo be sea nua, ɖeɖo la ŋlɔ ŋkɔ le chambre de métier be kpɔkplɔ te hafi anɔ nu ke mi yɔna be corps de métier. Wo gɔme nyi be mi kple ame yiwo ke ne wɔna dɔ ɖeka ŋkumea kaƒe miawo miate ŋu bɔna. Evegɔa, groupement alo association ma tsã woatsã wogatrɔ le ƒuƒoƒo be bu me ye mi yɔna be branche d'activitéa. Fifia asitɔtrɔ le enua ŋuti. Ke le míawo ŋutɔ míaƒe akpa dzi zɔa, mekpɔ be tsã va yia, hunyahunya vi ɖewo nɔ anyi ye amewo mete ŋu tsɔ na dzo ɖe alɔ̃dɔwɔwɔ be nyawo ŋuti. Vɔa le fifia mea, míada akpe na dziɖuɖua elabe eto mɔ sia mɔ nu, ega dodo mɔnu yiwo, nunana mɔnu yiwo, tutuɖo mɔnu yiwo, ale be míate ŋu anyɔ. Egɔme be du gbogbo alɔ̃dɔwɔwɔ ye wotsɔ tu duawo. Ke egbea, meka ɖe edzi bena nene be nu ma yi ke dziɖuɖua de tomea, ele kpekpem ɖe mía ŋuti bena alɔnudɔwɔwɔa ele ta fɔm yi dzi. Chambre de Métiers be slogan le gblɔ be, Le dunɔnɔ mea, míalé alɔ na mía nɔnɔewo. Le dunɔnɔ mea, mídza yi ŋkɔgbe ye le dunɔnɔ mea, míate ŋu aɖu dzi. Donc makpe alɔnudɔwɔlawo vevietɔ yiwo ke le Tsevie be fli mea bena woate ŋu adze agba ne míate ŋu ade asixɔxɔ enu yi ke nye dunɔnɔa ŋuti ale be Tsevie be alɔnudɔwɔwɔa ne wòato vo na edu kpɔtɔewo me. Aƒetɔ Aziaɔ Kɔku Theo Bless ƒe enumeɖeɖewo. Aƒenɔ Nyasu Akpete, awutɔla le Asiama gomekpɔlawo dometɔ ɖeka ɖe eƒe seselelãme kple eƒe gɔmesese ɖe gododoa ŋu. Edzɔ dzi nam be meva egbea. Ye egbea menya parti ke me ŋtsa mle. Míabe corps de métier parti amatɔngɔa me. Ta woƒo nu po gblɔ leke woma nuwo le ɖoɖoa me nyi me. Ke eo chambre de métier trɔ asi le homa ŋuti so eƒea be nuwuwu kaka va na février ya. Woɖe homa yeye to kudo susu bena ne woada akɔa selon leke règlement ke wo dzi wola zɔ keŋ gbɔ ate ŋu da akɔ. Fi ke wobe la tɔ edzi so, fi ke wobe la va wu nu soa. Ye be enya ŋutie wova yɔ mí ɖo be míava se be après nenye be keŋ gbɔ woada akɔ na woa, woɖo la nyi dumevi. Nationalité, carte de membre eɖo la nɔ asiwò et puis woɖo la nɔ chambre me. Míaƒe ɣletikuku be ga dzɔdzɔa, carnet eme ɖo la kɔ. Womate ŋu nɔ axome wola lancer nua kpa wola va na ŋkɔ be woada akɔ na wò. Esia nye Aƒenɔ Nyasu Akpete ƒe enumeɖeɖewo. Ŋkeke etɔ̃ tutuɖo aɖe le eme vam na eʋuƒoha vovovowo le Hotel Grand le Tsievie hena wo hehe ɖe ʋuƒoƒo gbegblẽwo dzadzraɖo ŋu. Aƒetɔ Ɖenakpɔ Kɔku, dɔwɔla xɔ gbɔɖeme le dudɔnɔ ƒe dekɔnunyawo gbɔkpɔƒea, eɖe nu me ku ɖe tutuɖoa ƒe taɖodzinu ŋu. Nu ye míva de dzesi le míaƒe dɔwɔnawo me nye be míade ƒe ʋuƒoƒo gbogbotɔe be nu ye agbadze nɔna. Nu vi aɖewo koe gblẽna le ʋua ŋuti koa míkɔna ʋua dona nu gɔme. Aɖewo yi agbadzea koe ŋɔ womete dza si ʋua eʋu ma evɔ ema. Aɖewo yi tsotsia ye ŋe alo ʋu eka wokɔ si ʋua eka ma woyɔ nu ya alo atigoa ŋutɔa eŋe alo nu ɖe ɖu atia ŋɔ ɖe afi ɖe koa míkɔ ʋu ma kɔ de nu gɔme. Evɔ habɔbɔ yewo zãna ʋu mɔwoa, numɔ ne woava dzra numa ɖo anyi ga gbogbo aɖe. Míawo ŋutɔ míenya be ga megali vi o. Ta mí míva tsɔe ɖo mía ɖokui dzi be ɖe ne míbɔ ame ɖewo fia wo numa, amewo sina ʋuawo fia wo, wotrɔ asi le ŋu. Ne numɔ tɔgbe ɖe dzɔa, woli woadro ʋua anɔ tsa ɖim kaka ava ame yiwo wɔna ʋua gbɔ. Ame mɔ hã womegasugbɔ o ne woakɔ adzra numɔ ɖo le woaƒe habɔbɔ me. Susu yi ne míewɔ nu ya ɖa, eŋukpalawo womegasugbɔ o. Ɖeviwo hã medzi be yewoasrɔ̃ dɔ mɔ. Eta ame yiwo li via ne míte gblɔ nya ma na wo, ne wote fia wo nu ɖeka eve ɖo, menye be ŋukpalawo mídza wɔ o. Vɔa míafia wo naɖewo ne be etso tsi ŋe ne eŋua ɖe, womagadro ŋua tso lome ava agɔe hafi woava wɔe. Ne agɔe be ŋukpala va kua ɖe, mekae gbɔna wɔ ge nɔ? Egblɔ be ne ame mɔwo va kua, ŋu geɖe gbɔna xɔme tsi ge. Ta mídzi be mía wono tsɔ nu ɖeka eve aɖewo na wo kɔa, ne enu mɔwo dzo kuxi mɔwo va va kɔa, woalé ŋku ɖe eŋuti. Aƒetɔ Ɖenakpɔ Kɔku ƒo nu ku ɖe ʋuƒoha vovovo siwo le gome kpɔm le tutuɖo sia me ŋu. Hatsotsowo dɔwo ɖo ɖa. Míŋlɔ agbalẽ na hatsotsowo si amewo kpɔna míaɖi ƒe ʋuƒoƒowo gbɔ. Wodɔ ame 5 ɖo ɖa. Amewo wɔna balea, wodɔ amewo ɖo ɖa. Amewo wɔna marionnette, tsitsavi ƒe numɔwoa, ƒona ʋu ɖe eŋuti. Woƒe amedɔdɔwo le mía me. Hadzihawo woƒe amedɔdɔwo le mía me. Fifia míenya be ne míetsɔ gbogbotɔwo nɔ ʋu ƒom, ne ʋumɔwo va ŋɔ, ame kae ava nɔ wo dzra ɖo? Nu yiwo dza fiɔ ne wolé ŋku ɖe nua ŋutia, ne ʋu ɖe va ŋɔa, woate ŋu aɖɔli agbadze. Ne tsotsi ɖe va ŋea, woakpɛ agakɔ ɖo eteƒe. Esia nye Aƒetɔ Denakpɔ Kɔku ƒe enumeɖeɖewo. Míade dzesii be tutuɖoa dze egɔme ƒe ɣleti enea afɔfie ƒe ŋkeke wuiasiekɛa eye wòawu nu ŋkeke blaeve-vɔ-ɖekɛa gbe. Ƒe ɣleti enea afɔfie ƒe ŋkeke wuiɖekɛ va yi ye nye sitidɔ ŋkeke nyuie le xexea me godo. Dukɔ ƒoƒuwo ɖo ŋkeke sia anyi hena ŋkuɖoɖo dɔa ƒe vevienyenye dzi na dukɔwo ale be woatsɔ beléle na wo ɖokuiwo hena nugbegbe le dɔa gbɔ. Aƒetɔ Foli Gbɔgbɔe Ekoe, dɔyɔla le Tsevie Dɔyɔƒe Gã ɖe numeku ɖe sitidɔa ŋu gblɔ be. Siti be dɔa kpɔe nye be míagbetɔ le shia míabe tagome be cellule woawoe nana míte wɔna míabe gbesiagbe be nuwo. Ahɔhɔ̃me be nuwluiwuiwoa wobuna viɖe viɖe ne míle shia. Ele si be ɖeke eɖa la nɔ hlẽ na mí ɖeka ɖeka. Neneke nyi ahɔhɔ̃ tsã be nuwo etsã wova nana anyi kpoa anɔ bu viɖe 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 ke ƒea gbe le yi kpoa. Fitia ne nuwo le bua afi ɖe le ahɔhɔ̃a me nana amegbetɔ be lãmekpɔkpɔ ku amegbetɔ be azɔlizɔzɔ ku alɔɖeɖe ku anɔ ƒu du kpetɔwoa. Ne funua tsã gbe va le nyi nya funua be cellulewo le bu lea funu me siti be dɔa vana le ŋɔ. Ga ne siti dza va amea gbɔa se nyana ɖe ke sitia wɔna le amewo ɖoa ne wodza lé nua la nɔ ƒo sugbɔ. Wodza ɖu nu tsã ye o ne wosɔ gatsi ɖo nu gbɔ ye o ekusi ku kɔpo wobe anu si alo anu aha ye o alo nua la nɔ ƒo le alɔme nɔ kakaka mate ɖo nu gbɔ nɔ ŋutɔ tsɔ alo la tsɔ nua kɔ kɔ ŋgbe. Ne mia be aŋlɔ nua mate ŋlɔ nu tsã nyuie ɖe sigbe ne ŋlɔ nu le ligne dzi sã o. Ne le ŋlɔ nu le nua mea alo nua nuŋɔŋlɔa glɔ̃na alo ne ŋlɔ nua baɖabaɖa sigbe ame ke fifi gbe tɔ nuŋɔŋlɔ kpakpla nene. Alo ya so mɔ mea, ne le so mɔ me tsã la do vɔvɔ̃ viɖe nɔna eme. Azɔlia ŋgba nyana zɔna o. Gazɔna dzo dana anɔ da kaka la te be amea la te dze anyi tsã fã. Nene si tsi be dɔa va ne eme wa. Le Aƒetɔ Foligbɔgbɔe ƒe numeɖeɖe nu la, togbɔ be dɔa meɖo dzɔƒe tutu o eye womexɔnɛ le ame gbɔ o hã la, wode dzesii be to wɔna aɖewo me woate ŋu xɔ dɔa. Nene be dɔa womebanɛ o. Nene be dɔa tsã nu ke hlẽnɛ va toa kpe gbea míabe yevowo alo mígblɔ be scientifique wo woatsɔ bu tame keke womete le kpɔ nu ke tutututu le hlẽ nene be dɔa va le amegbetɔ gbɔ. Vɔa ɖekpo wova nya be enuɖuɖuwo li ke la na dɔa la te va fã. Ame kewo dana agble ye wozãna pesticidewo, insecticidewo alo herbicidewo wola te lé nene be dɔa kaba fã. Nu ke tsia atike ke wozãna wɔn ke wosɔ wuna ɖo agblea mea etsã wɔna be ahɔhɔ̃a be teƒe wa tsã kuna kaba. Ne teƒea ku kpoa nene be dɔa vana eme kaba. Nene ke ame kewo zãna drogue, drogue ɖe míeyɔnɛ be heroine enua tsã vana woa gbɔ kaba kaba. Nene ke azizɔ ke tona le hu be chapement mea míeyɔna ne le eme be monoxyde de carbone. Ne wòle gbɔ̃ nene be azizɔwo nenea wola te lé nene be dɔa tsã kaba. Wòka nu kewo míte kpɔ na wa. Wòato vo ne wa ne etɔwò alo nɔwò ne le nene be dɔa wotsã la te lé dɔ wa kaba. Wòka ne le ƒome me na woa ke wotsã la léa esɔna piam sɔwu ke gbɔ mele ƒome na woa. Nene be dɔa womate de o. Dada mele ŋuti o. Nene be dɔa wola nɔ edzi kaka ke ne woŋlɔ atikea kaba edɔa la va yi fũ. Vɔa ne womegbe ŋlɔe kaba o kpoa edɔa yina kaka ke tu nɔ ahɔ̃a me nuwo kuna kekeŋ. Ekpa ɖe kpa me la va ku gbalo. Vɔa ne wokpɔ dɔa nɔ kaba wola te nɔ nɔnɔme nyuietɔ me ke ye dɔa mado ŋpo na wò oa, wola te wɔe fã. Aƒetɔ Foli Gbɔgbɔe ɖo aɖaŋu ku ɖe ale si woawɔ agbe nu le dɔa gbɔ. Ame kewo wɔna nene be dɔ wluiwluiwo, agbledɔ yiwo ye mizãna atike kewo sɔ wuna ɖo gbea mea, miasɔe nɔ proteger, mianɔ do gã nyuiɖe kudo masque ke ava nɔ tsu ŋɔtsi na mi ke mi ma nɔ gbɔ nene be nuwɔ wa. Wo ke tse wole gbɔ nuwɔ egbea, esɔ me dza va gble nu le ŋuti o. Ye nene be dɔa la va va. Ne dɔa va va, dɔa nana ame gba vona nyuiɖe la te nɔ wɔ aƒe dɔwo anɔ ya nɔ gbɔ vɔ ma gba te nɔ da gble ŋutɔ tsɛ o. Ya ɖu nua alo ŋɖe kpekpe o, magba dɔ ŋɖe kpekpe. Donc ne ga ya mea, ame kewo le wɔ nene be dɔa, nene ke mía nɔvi agbede ɖewo tsã ku ame kewo zãna drɔgbenuwoa, ne wodze agbagba woanɔ kpe ɖe woa ɖokuiwo ŋuti woata tsi nene be nuɖuɖuwo ŋu. Ame ɖewo lia, eŋu be azizɔwo yɔyɔ dzɔna dzi na wo. Ne woanye be ne wole yɔea, sɔme wole ƒle dɔ na woa ɖokui. Ne be dɔ la te va eme kaba. Ne mi li, mikpɔ be miabe ƒometɔ ɖe, amegãxo yo o, kpokpowo le va nɛ viɖe viɖe kpo minya be siti be dzesia ya tɔ vava kpoa miva kɔdzi kaba. Ne miva kaba mi met amea su traitement alo miŋlɔ atike nɛ kpoa, miatɔ fia amea ɖe ke ba tɔ gbugbɔ kplɔe ɖe koe ɖo kpoa amea nɔna nyuie ɖe ke dɔa ma gblẽ le ŋuti kaba sɔwu sigbe be ne mi tatsi ɖe axome be va gblẽ vɔa ne enuwo gblẽ kekeŋua le tagome nɛa ewɔwɔa ɖena fu sɔwu ke miva kaba. Esia nye Aƒetɔ Foli Gbɔgbɔe Ekoe, dɔyɔla le Tsevie Dɔyɔƒegã ƒe numeɖeɖewo. Míayi Anexɔ le Lac nutoa me ase míaƒe hadɔwɔla Abel Legrand ƒe numeɖeɖe ku ɖe Pentecôte International ƒe convention si wowɔ le Anexɔ ŋu. Tsɔtsi Pentekote International Togo toa ewɔ takpekpe Paktɔa gã ɖe le Anexɔ eye le nyi District Maritime Sud. Leke be takpekpe Paktɔ ya ewɔ ŋkeke amene kpata so Yawoɖagbe wetri ya keme mi le be ŋkeke woetɔ̃ sɔ va na Kɔsiɖagbe ke le nyi Paka. Tsɔtsitɔwo so edu vovovowo me afike woe tsɔtsi ya le le Prefecture du Golfe, Grand Lomé, Bamono, Vo kutɔwo. Wova edzi dzɔ wo. Míva convention ya gɔme be mínyi Kristotɔwo ye se Kristotɔ vavã edze be míaɖo ŋku Yesu be ku kple be tsitretsitsi dzi. Ɖo eye me míto kpɔ agbe. Yesu Kristo be ku manɔmea mí aku tsi míabe nu vɔ̃wo me. Ŋva convention a egɔme be tsɔtsia me ɖoɖo be nyi be si be ƒe sia ƒe le Pâques me ɣeyiɣiawoa, míɖona ŋku Yesu Kristo ƒe ku alo dɔ ke Yesu Kristo va wɔ na mía. Donc ehiã be míava ɖe gbeƒã na ame kpɔtɔewo, ame kewo womekpɔ dze si Yesu oa, ne woatsɔ woate trɔ dzi me. Ŋuti míva ɖo. Eke miva ɖe, nu ke ye nyi nu dãwo na mi ye nu nyuie ɖe dzɔ dzi na mi? Bon, mɔ ma me gbɔ nɔnɔ. Taɖodzi ke dzi ye wowɔ leke be takpekpe ya ye le nyi Yesu le ta na ŋɖekpekpe, Ephésien Tutu gbãtɔ me, kpukpui blave sɔyi 21. Tsɔtsi Pentecôte International du Togo be amegãwoa, edzɔ dzi nɔ be leke be takpekpe Pâques tɔa eyi nyuie ɖe le anixɔ. Amegã Dɔgble Seth ele nyi amegã xoxo ɖeka ne leke be tsɔtsia. Taɖodzinu le convention wɔ mí le anixɔ ŋutia ye nye Kristo ƒe dɔ yi wòde asi na eyomedzelawo hafi dzo, si nye be mixee ɖe xexe blibo la katã me. Miawɔ amewo ne woanye nusrɔ̃lawo. Eƒe taɖodzinu tae míeva afi ya ɖo. Eye takpekpea ƒe taɖodzinua ele eve me bena míaɖe gbeƒã Kristo ƒe tsitretsitsi ƒe ŋkuɖodzi zã yi ɖum míele. Míaɖe gbeƒã be Kristoa etsi tre eye eyae nye xexea ƒe mɔkpɔkpɔ eye be ame sia ame yi dze eyama yome la akpɔ agbe elabe ye ŋutɔ gblɔ bena yi nye tsitretsitsi kple agbe. Ta agbe dim amewo le eye wotsɔ wo ɖokuiwo de asi ne nu vovovowo vɔ gake la xexea ƒe wɔla, xexea ƒe ɖela eya ɖeka koe nye Kristo. Emi tso teƒe vovovowo, eƒuta gome ƒe hamea ye va ƒoƒu le afii. Ke amewo tso Vogã, Afanya, le Lome nutomea mi tso ekɔ vovovowo me, ekɔ abe Adidogɔme, Aƒedokɔe, Agɔe, Aɖakpame kple Bɛ. Hɛ teƒe vovovo ma amewo tso va teƒe ya. Ɛɛ, míekpɔ ŋudzedze blibo. Leke be takpekpea ena mɔnukpɔkpɔ be agbetɔ blatɔ̃ ɖewo le anexɔa wosɔ woa ɖokui na Kristo ye wole wɔ susu be madidi me oa, wola ɖo tsɔtsia na wo le anexɔ. Tsɔtsi voɖevoɖewo ko le anexɔ, Katolikotɔwo, Protestant Methodisttɔwo, Presbyterientɔwo, woɖo gbe du Wole yi aƒuta dzo ɖa ya gbe ke le nyi lundi de Pâques. Wola va yi ɖu pique-nique gã ɖeka le funu le asi le asi me. Enu nyui ɖe be nyi eɖe sɔ fiɔ be Christ enyi amesiame tɔ ye le agbe sɔ yi mavɔ. Unir Anfoin hameviawo ɖu Unir ƒe ƒe atɔ̃lia le Lycée Anfoin suku kpodzi. Míaƒe hadɔwɔla Abel Legrand nɔ teƒea eye wòɖe enume ku ɖe azã ŋu. Tso kaka fiɖa ke mi do ŋgbe wetri ya keme mi le be ŋkeke woene gɔa dzi ya, UNIR le ɖu eƒe amatɔ̃ le Togo. Anfɔ̃etɔwo kekeŋ dzo ɖa Pâques tɔ ya ke mi yɔna be lundi de Pâques-a, wo ame kewo le UNIR mea, wo va yi do go le lycée kpodzi le Anfɔ̃e ye wo ɖe woabe dzidzɔ sɔ fiɔ, wo ɖu azã, wo ƒo nuƒo ne woa nɔenɔewo, wo wɔ gbegble, afɔkametete, wo ma nuɖuɖu viɖe. Ye dzidzɔ nɔ anyi tɔxɛ le lycée Anfoin kpame. Susu ya eso ame kewo yi sukulu le Grand Anfoin be nutowo me be xasoso UNIR toa gbɔ. Esther Ayele Gabiam ye le nye woabe tatɔ. Mi le ɖu UNIR be eƒe amatɔ̃ ebe azã ye mi bɔ egbe be míaɖu. Míada akpe na Mawu ke te ŋu ɖe mɔ be mía keke mi le sesẽ ɖe ye mígadzi be míagagblɔ na Mawu be nelé míabe président Faure Essozimna Gnassingbé ɖe te ale be edɔ kewo gɔme be dze xoxoa gbagba te ayi edzi hena enuɖoɖo nue na Togo dua. E dzidzɔ ke gba le míame wua nyi emɔ ke ye be te dze agbagba ne nye ma ŋlɔ be oa emɔ ya ela xɔ si eƒe gatsi atɔ̃ nene ke wodoea kpa emɔ koe va su míatsa míasi le Anfoin kpa enyi dzidzɔ gã aɖe na mí. Ame kewoe le UNIR me le Anfoin be nutowo mea, dzidzɔ be nyi na yewo tɔxɛ be yewoanɔ UNIR me. UNIR ke le va ye RPT ya le kua me o. Dzidzɔ tɔxɛ ɖe be nyi na woe. Míva ku dzidzɔe gã ɖe be ne míate ŋu sɔ xɔ UNIR be amedzro kewo va ɖo mía mea. Ɖo UNIR le do alɔ mí to emɔ sugbɔsugbɔ nu ta míɖo la xɔe ku dzidzɔe ɖo amegãxo gblɔna be adokpo ke me fa ya vu mlɔna. Ɛɛ, ye be afɔ dzi mi le. Ati wi nyime kemi ya ye dzidzɔ be nyina. O gbogbo ɖe ŋutɔ. Egbea mi va lycée d'enfants mi be míava do go míatɔ uni ma amegãwo ne míate ŋu sɔ ɖu azã vitukui ɖe le lycée d'enfants egbe. Uni la ele míagblɔ be ele wɔ 5 ans donc egbea mi be míaɖu azã akpɔ dzidzɔ viɖe sɔ ku ɖe unia ŋuti ŋke be ele wɔ na mí leke be egba do mɔ do afɔe na mí le do afiwo tɔ kpetɔ dɔnzo va yi duwo me wole forage kpetɔ na amewo bon ele wɔ nu gbogbo ɖe na mí. Ne Radio Horizon La Voix du Ziɔ le Anixɔa, Abel Le Grand. Uni ƒe eƒe atɔ̃zãɖuɖu nya siawoe wu míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo nu míaɖo ŋku nyatakakawo dzi ne míagblɔ be Chambre des Métiers gbonuglãwo wɔ gododo aɖe le Tsevie. Ŋkeke tɔ̃ tutuɖo aɖe le eme vam na ʋuƒohawo le Tsevie. Míeyi Anexɔ, afi si míese míaƒe hadɔwɔla Abel Le Grand ƒe numeɖeɖewo ku ɖe nyadzɔdzɔ aɖewo ŋuti le Lac nutoa me. Charlotte Mfaya kple Gaëtan Mousse woe nɔ mɔɖaŋudɔwɔƒe Amiɖivlo Sylvain kple Jacques Dzidzɔgbe woe tsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo na mi. Míatsɔ lododo sia na mi hafi adzo le mia gbɔ agblɔ be kpakpa be yeto yeƒe ŋɔti kpaba vɔ yemetoe le ame aɖeke ƒe asragoe ŋuti o. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, Tevie Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Ziɔ dzi. Radio Horizon le Ziɔ nutoa me, miate ŋu se míaƒe gbe le Ƒugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Minɔ to dzi ne míaƒe wɔnawo ƒe dzi yi nyuie.